Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Bɔbila naa alaafee ka n boli ya maa ka paai alaafee n ku ʒimi ka n dapali ti kpɛma na o mi kpɛm maa na ni a ba yi zaha a ku lahi mali li to o mi kpɛm maa na n zisiya ka di ŋmanila bi zuɣu o la o noli tiŋ maa ni ka o kpɛrina o kpɛna yuŋ maa di zuɣu o kulim maa na to ka mi ka o su yuŋ o ka n boli ya na ni n ti mali ya saawara o mi ni kpɛma kpɛri shɛli maa na ni o kulim ŋɔ na ka n boli ya ni n ti mali ya saawara ka naan di o. Naa, a yɛligu maa ti bi zaɣisiri li. Domin bɔ n-chɛ ka n yɛli ti bi zaɣisiri li maa? Din deei ni nyɛla o kulim maa na, ka kuna ni suhupiɛlli ti mi o ni beni. Amaa di nyɛla o kulimi na di bini zini o shɛm maa, ka lala shili be o sani. Wa! Di ŋmani din mili ti mini o. M ba kpaala a ku kahigi ni di Dagbaŋ mi ni saambiɛɣu karima. To, di ŋmanila baan so gba n-yili o yiliya ni sani biɛhigu ni ka o ʒini bee ka o chana. Naa di m ba kpaala ni ku yɛli maa, to nyin mi m-pun yɛli. To ninkura mi ni yɛli maa, ma a gba ni su yiŋɔ maa, salo m-beni ka a deei a su yiŋɔ maa. Dagbaŋ mi n-yɛn ni o kɔbiri n-nyɛ o. To di zuɣu di nyɛla deei a ni buɣisi shɛm ŋɔ ŋuna. Ka di nyɛla bɛ ni zuɣusi o naŋgban shɛli maa din ti nyɛ o tuma ka di pala o piimi bahi domi maa ŋun gba ka bia n-nyɛ o ya ninkurigu n-nyɛ o Dagbani mi paai ŋɔ ka Dagbanli ka o sani banda sapashili amaa di nyɛla o zaŋmi deei n-gbubi viɛnyɛla mari bi kaɣili amaa o yɛn deei n-zaŋli bɛ ti kikaɣili Mari ŋɔ di bi yi ti gba sani domi niri dirila namda salo zuɣu. To marim chaŋ n pun mali ya saawara maa dama ka n ko n-su ya ŋɔ. Naa. Bee ka laa? To di ni nyɛ shɛm m-bala. M ba Parala mini m ba Wulana yɛbu leei ma m-paai. M ba daa bi ka n ʒini kuna ya ŋɔ. N ku tooi yɛn ni maa n-diri yuŋ n dapali kpɛma na zuɣu. Ka n dii deeg o ʒili. A yɛn niŋ ya saawara. A yi lihi ti ban be dee nayili maa ti miri naa pam amaa nyin bahi miri naa gari ti ni daa go ti gɔrim la bɛ ni daa yɛli ti saansi yɛtɔɣa la A bi tɛhi ni dee ŋuni ka naa deei ʒili maa? Sapashini maa achiri naa ŋahingi maa ma o ŋahingi mi To, Doo maa mi ni be shɛm maa, m bi paɣi ni o mali taali. La. A bi kpahi. Di mini o bɛ yiŋɔ, o bɛ yiŋɔ, a ni dii bi wumdi o dee. Ana wula m-ba wula? Naa, Kulado, ka mɔɣu ni be wula? Naa. Kulado, oi, a birigila yɔɣu ni. Eh, ka alaafee ka yi ti dee? Eh, eh, dee, dee, yɔɣu yɛla ni ŋmani pa n-gbaya maa. Aba. Ti sɔɣirimi fabinda. Amaa di, di pala fabila biɛɣu. Eh. M ba wula ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, di ti nyɛla ti zaa yiŋ yɛtɔɣa. Aba. N yɛrila o lee yɛlimila o daa yɛli ti la saansi yɛtɔɣa. To ka ti na bi baŋ sali maa zuɣu ka o lee boli ma ti yɛlima ni di ŋmani gbaali yɛtɔɣa ka bɛ daa yɛli ti maa. Oi, aba. Ba wula la? Maa mi ka ti gɔri pam. Aba. Oi, aba. A nya tɔlim polo ni ŋɔ maa, Naawuni ni bɔhi ba pam. Oi. Naawuni zuɣu, Naawuni ni bɔhi ba pam. M ba maa o ka taali. Lala. O ka taali. Man ni bɔra bɛ ni yɛli m ba maa yɛtɔɣa shɛm, o faarimi bahira. Di yi kuli muɣisa yuŋ ka a kpahi neeg o, haa, bia puni n-voog o, kpaɣu n-voog o, bɔmbɔ n-niŋ, bɔmbɔ n-niŋ, o yɛn faai m-bahi. To dinzuɣu man ni mi ka ti yɛn niŋ shɛm, ti taɣi deeg o ti nuhi ayi. Domin a ku kpuɣi sunsuuni ŋɔ zaa vuri ti ka lala kpɛma. Ti ka ŋun tibira. Ti ka. To dinzuɣu m ba maa ŋuna, ayi, o ka taali. Ku chɛ ka ti taɣi deeg o. To. O ka taali. O bi sɔŋ ti. Man mini naa ni Man mini naa ni tabili tab ti paai shɛm maa, ni yɛl o, ni yɛl o, wum mi di tab ni yɛl o nyɛla ŋun yɛn wum. Bɛ wula m-ba wula? Ee, Naawuni beni. Naawuni ku yɛ shɛm m-bala. Naawuni ni mali. Ti kuli ma. Ba maa ka taali. Ka taali. Ei, Kulado, a nya a ni yɛli ma n-gbaali o yɛtɔɣ shɛŋa yaa, m bɔri ni m bɔhi a zaɣ kurili n-nya n je ŋun ŋmari ma ʒiri a dihi tabili. M ba gbaali o, ka ni lan ŋma a ʒiri. Naawuni zuɣu a dimbi noli ni ka a ku kana ti be ŋɔ maa. Ban yura bi yaɣi lala ya ŋɔ. To, tinim ban ku yura ŋɔ maa, ti bi yaɣi lala. A dimbi maa zooi nyaŋ ti. Man yɛla, man yɛn yɛli ni wum yɛtɔɣ shɛŋa biɛɣu ni neegi m mina zaa kpe. Kulado. Zuɣusaa kaman ban kuli wahi n-na yɛla ŋɔ maa. Kulado wumya, biɛɣu ku neei ti. Domi din chɛ a ni yɛli biɛɣu ku neei ti ŋɔ maa, man gbaal o, man ŋmanila guma chuɣu. Man pɔrisiri pam. Di zuɣu man dii kaya kom ŋɔ n-nyɛ mani. A ni tooi mi ma zaɣ vakahili, a ti yɛn nya ka n lan nyɛ dee zaɣ baŋkom, a ti yɛn nya ka n lan nyɛ zaɣ sabinli, a ti yɛn nya man nyɛ zaɣ piɛlli, a ti yɛn nya man nyɛ zaɣ ʒiɛ. Man gba loya, man bɔri ni n yɛn ʒini ka ʒini la n dimbi noli ni. Domin bukpahi ŋun tu ka a yɛn be tiŋ ni ka be tiŋ maa ni yaa ban ja din ka a ni tooi tum ni a tuma amaa bɛ yi yura wula ka a niŋ tum a tuma. To amaa yɛn zanimi ka yɛli nyin kuli a doo. Hali man ŋuna a ku yuri ma o, Naawuni ka ti kpe n-gaɣi ni n yɔami. Lala n-nyɛ ma ka n ʒe maa. Man mi na yi ku beni, bɛ ni bɔra shɛli, amaa nyin dee ti Kpe n gaɣi ni man gbaal o yi bi yo a ni n ba ŋun gbaai ma. N ku saɣi kpe a gaɣi ni. Tɔri naa maa. N ku saɣi. A gbaai o, a nyɛ luŋ luŋ naa zuɣu kula doo din tooi ku lu a ka a bi neei biɛɣu. A ba n chaŋ lu a li ka nya. Ka ti ku boli soli ka o ti zaŋ di shɛhira ka n lu a. Man bi kpe a gaɣili maa ni. N dee yɛlimi ni tooi yɛ ka a ŋmali chaŋ ha yaa n ti yɛli ni gbaal o gba bini maa ni ʒiri pa biɛri ni. Aba. Ka ŋumsi ma. Wai. Oi. Dini n-chɛ ka man kuli be yoŋɔ, man yi ku wum a zaɣ biɛɣu kam, yɛn zaŋ guuna ti yɛla. Ehe, aba, ka di bɔŋɔ ka a ti lahi yɛn zilisi a gaɣili ni kpɛbu polo. O n ku saɣi kpe a gaɣili ni balli a ti yo ma. Oi. Yeah, nyanim nya dofo, this what y'all been waiting for. We your friend at trap was I'm a disco. Real niggas in the trap, but Mutinko. And all y'all fake ass niggas Mututonko. Ha. This that second sermon brought to you by Rev Blacko. Real trenches, baby, straight out of Kono Guzongo. Tap in with the God body, Fleeko. They can all forget the Wallahi, shake that baby though. Yeah, y'all know I only fuck with that real shit. ANTS, I'm with corny ass rappers. They bro show ass rappers. Let's go, back on. Ya ko n yɛri di di a ŋmaa some minutes a nya o Ko ti tin laɣa taba. Chɛla Cassius bala yɛltɔɣa shɛli n beni ka m bɔri ni yɛli di mi niŋ ma nyaɣisim pam di Subash ni beni maa a yo ku bahirila la bee? Bee waya maa. Bee waya maa. Maa mi ni Subash ni kpe ti ni o ni kpe ti kɔbili ni hali ni zuŋɔ n tɛha di ku lurimi na. Ka yɛltɔɣa bihi. Na di ŋmanila tia suura ka m bɔri ni n yɛli ya Dagbaŋ mi yɛli ni a yɛn baŋ li a paɣa saandigu shɛm ni kpɛm. To dinzuɣu din nyɛ shɛm yaa chaŋ ka ti mi yɛla. Nasiru. Mani. Maa mi Zaa bi bie nya. Ti tirila tooni. Kai. Nyini n-nyɛli. Di ŋmanila ka di lan suhu ni ka baŋ hankali ni alizim shɛli ni mali a. A ni kuli yɛli ma yɛltɔɣa shɛli maa, Naawuni suhu dini n-kuli nyɛ n-nya. A nya Subash, maa mi ka n suhu gbaabu pam. Subash, m pun Naawuni nyini n-kuli nyɛ li. Naawuni zuɣu, Naazuli ŋuni n-kuli nyɛ li. Ti ku bo ka di kpɛma. Di deei yaa, a yaa n-di ma fiila shɛli maa, kamani ni kuli yɛla maa. A nya Subash, nuu ni be n-ti paai shɛli maa, maa mi ni n suhu gbaabu pam. Pam. So hali m malila nia wula ti ni kpɛri ni lɔri goli shɛli ni ŋɔ a gbaya ni m bo o ka o bo noli shɛli. Dama. A gbaya. Ka bɛ yɛli. Naawuni zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣa di beni suhu ni yu pam maa a mi ni o ni kpe ti ka ti dari suma ka ti yɛn tuhi chani maa to amaa di baaba ti nyɛla m ba gbaali o di ti di kpe o sa ti puhi a bi gbaai. Domin so ni tabi sɔŋ a ka a yiɣisi, di tu ni a chɛ ka o baŋ o ni tabi sɔŋ a ka a yiɣisi maa, a mi o yɛla. Ti bi labi ti puhi o o ti ti galanti a bi gbaai. So ni bɔri shɛm nya amaa mini ba gbaali o mi ti ku labi bɔɣa ti ni damdi o. Ba gbaali o mi shɛm o gbaai pam ni o kurigiya. N dee ti ku nyɛ dakoliba ka nyɛ boroboro pahi. As usual maa ti ni pun ku niŋdi li shɛm di mi bi waɣa. Naawuni zuɣu Di ka ti ti puhiya. Nyam dabisili. To. Nyam dabisili. Ai to di lee be hali a yɛn naai dee a yɛn nyɛla sweet bɔ jira n yɛrila dash five a mi ba n-yɛli ba shɛli. A ni ʒiya maa yaa zaɣ yoli n-nyɛ a. Wula ka a ni baŋ ni m malila nia la hali a yi ni ʒiya ŋɔ m malila nia ni n dali ti baby one yɛla subash maa mini suhu gbaabu. Taɣima n-nyɛ hom ŋɔ. Yaa n-nyɛ hom maa. Man bi yɛla gba m ba yili maa. To a ni yɛli n phone na jina n bɔhi ni yɛltɔɣa. N daa ruufili so n ni bi zaɣisi ka zaŋ chani one month's time. Clear binshɛɣu. Nazo nazo ka yɛltɔɣa bihi nyini n-nyɛ li. Nyini n-nyɛ li. Dagbaŋ mi yɛn ni laɣiri ŋuna shee dibu. Shee dibu. Nyama di ku pa mani naɣila nyini zaŋ maa suhi Naawuni ka Naawuni yihi n gba dee. Ni chɛbisi. Nazo nazo. Dagbaŋ mi bi tam ka yɛli ni laɣiri ŋuna shee dibu. Wallahi bari ka silimiinsi yɛli maa yaa eh money stop nonsense. Nyama ku dima di zɔri di suhi. Ai nyin ba ma Naawuni ni yihi n gba To, a ka chɛ a ŋarima yuui. Ni nyɛ saha kpɛna a sani maa. A paɣa n-nyɛ ma m mi yi dani n-nyɛ a. M mi ku tooi yahi a bini ŋɔ maa ni. To amaa di yi muɣisi so ka o kana ka a ti sɔŋ faai bahi maa, di viɛli pam. To amaa yɛn suhi a mi ka n daa ti ʒi ti yi kpaachi polo, kpaachi yili zaŋ ti tahi na kpe la, n di yɛn suhi a mi din ŋuna ka a di pahi di suuli. Balima, a ku yi yuŋ ku baɣirili, a wuhi o din daa lee yihi ti kpaachi yili. Ninsal kubu ka bɛ pirim di zuɣu karita tiŋ ni. Ee, to a ku yi yuŋ ku baɣiri li. A yi yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, m kaai chaɣ li yina a noli ni. Bɔ n-daa yihi ti paai chili na? Ninsal. M ba gbaal o gafara. Ee? M ba gbaal o gafara. M ba gbana. Sɔŋ o ni, sɔŋ o ni. Wula? Wula gbana lana? Kaman guuchɛ ka o ti ku tili shihi ŋɔ ni ka a nya. To di ʒini ni a nya yaha maa. So pihiba Fatima. Din ŋuna ni nyɛ n zo shɛm maa n suhu paligi pam. Nasara! Tongo ya dai sama. Gbalo! Gbalo! Daban gbalo! Gbalo! Daban gbalo! Dagbaŋ gbaalo. Ka n tuumbiɛri kam ni yɛn tum ka di neei pali. Kpahimmi sampani sonim sampani ŋmɛmbiɛri zuɣu o ni bɔŋɔ ka bɛ tira. Sonima, bukpahinima bɛ zaa naai gbaai lo man tira kom. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Dagbaŋ zaa gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Yiŋɔ doo kani paɣaba noli doo ku ka yiŋɔ yiŋɔ ku paɣa n ku yɛn gbahami n ku go ka niŋ o yubu n tim bin pira. Gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Gbaalo. Hey, Gbaalo. Mira. A nya a ni be yiŋɔ n-tumdi tuumbiɛ shɛŋa ŋɔ maa? Hey! A tɛha ni paɣiba ko m-be yiŋɔ ka daa nyɛ m bi mi ni dabba zuɣu ka a kuna ti pahi maa. Hey! Mira, a nya ni nya a nyari shɛli zuŋɔ maa, to n yɛn yɛl a mi. Ban baɣisiri ban bi mi ni ban pun vɔbisi li ban mi binshɛɣu din beni. Dini n-chɛ ka a buɣisiri a ni buɣisiri buɣisiri shɛli ŋɔ maa. Hey! Mira! N mi ni ya ŋɔ ka mo naa nya a, to amaa n yɛn yɛla mi ka mo naa. Ŋmam do kuɣ shɛŋa a ni tooi ʒi, din ŋmari a ni ku tooi ʒi shɛli. Kamona di chirisiri ma, di chaɣ nti zaŋ wɔwo kukolli n-zaŋ ŋme sooŋa. Di chirisiri ma, di saɣi niŋ bukaata, di chaɣ m-ba ti tɔna ka a barigiri li. A ni ti nya n sabilim ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli tira m-bala. Guŋgɔŋ mini piliŋa Kamona yi ka a diri maa ka tɔbu. M bi bɔri a chirisi o. Ka yɛn yɛli, A nya ni nya a nyari shɛli zuŋɔ maa, ni buɣim yi yɛn nyo bia, wari n-daŋdi o gbaabu kaman wari ni daŋ a gbaabu ka a vari m-mi ti buɣim shɛli a ni mi ti ŋɔ maa. Hey! A kuli ni bɛ ŋ-ŋɔ ka lahi tumdi tuun biɛribiɛri. Mira, di yi ti lahi bahi, a ma ŋun nyɛ. Chɔa, yi ŋuni ban ʒi bɛ bɔhi nahi maa ni kpalim ni asiri a ni bahi naa ni dima ŋun bɛ ʒiya shɛm. Mahala jumba Kamona ka a yɛli ma ni buɣim yɛn nyɛ o bia wari n daŋ ni o gba to ni chɛ a baŋ ni bɛ yɛrimi ni din pilisiri jaŋ ninni din tahiri o kɔangbaŋ ni din tooi niŋ ka nyin nyɛma ŋɔ ka shɛba sa ti n yɛri ka nyin kuli bɛ ni a ti nyɛma. Dagbaŋ gbaalo. Zibiri kakawala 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 zibiri kakawala paɣapuhinima zambahi kaka zambahi kaka zambahi kaka zambahi kaka zambahi kaka zambahi kaka tokura zambahi kaka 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 Gɔŋgɔŋ ka bi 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 gɔŋgɔŋ ka bi. Paɣasaribila n yɛn yɛlimi a ku nyin yɛla ba gbaalo ni bihi garo bukpahi tali bi zaŋla bi maŋa n soɣi yiŋɔ Di zuɣu a kuli yi chɛ lahabali ka di lu o tibili ni a wumya bee o M ba na kɔhi na nyin maŋmaŋ yɛli maa boo? Man yɛli ka bɔ niŋ? To a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Ka bɔ niŋ? Di be m ba tibili. Ai! Nyama, nakɔhi naa. N yi kul lahi yɛtɔɣa maa, di zaa din paagi. Paɣisariba pahi suɣili nakɔhi naa mini ŋuni. A di pun yɛli ma ni n ŋɔ yɛtɔɣa n naan ku doli a kana. Nyama. Ee, paɣisaribila. Ihi, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ zaa, man bi lan wumda lala yɛtɔɣa maa, di be m ba tibili. Paɣisaribila. A ku nyin yɛl o ni man yɛli a ni man nakɔhi naa n-yɛli. Din ko yɛn niŋ. Ban ŋun ŋuna ya ŋɔ man dirila maligi ni a yili man nuu kala a yɛtɔɣa ŋɔ ni. N di bɔri ni bia maa kuli ti zaŋ yɛtɔɣa ti o ba man ayi ni bɛ ya ŋɔ m bi kpɛri so yɛla ni. Man mi mi yɛtɔɣa yi saɣim ka bi kana ka m mali. Dee gbaalo ni ku bɛ m bela ya ŋɔ maligi ni a nyama gbaalo ni bɛ ya ŋɔ tumdi tuun shɛli ŋɔ o taali n-nyɛ ya ni dini. A nobili n-kpi bee dee a piɛɣu. To din zuɣu a nya n gbubi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa, man ni be ya ŋɔ, ya ŋɔ ni mi ma la maligi na. M mini so yɛla bi kpɛri taba, m gbaal o mi ni niŋ o n-tumdi o tuun shɛli maa, di bi kaɣili ma binshɛɣu. Di ti pa ti lan zaŋ ma chaŋ ŋ-ŋɔ chandi. A di pun yɛli ma ni ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa, man ŋuna, man mini o ŋ-ŋɔ yaa kani. O tumdila o tuma, o bi kpɛra, o kpɛrila a yɛla. To ku mira, chandi ŋ-ŋɔ maa di ti lan chaɣ n-chani. A di yɛli ma la n napɔŋ ka chandi ŋ-ŋɔ. Di libigi ma. Ni ku yɛli ma yaa, n yɛli ya zuŋɔ, n yɛli ya biɛɣuni, to n ku lan labi nyaaŋa. To man nuu ka di ni. Oi! Dinzuɣu a yɛtɔɣa maa ŋɔ di bi gbaai. Maligu naa, a yɛtɔɣa ŋuni yaa, dabiɛm yɛtɔɣa ka a tɔɣisiri maa. Dimbɔŋɔ mi ku kaɣila kpibu. A gbaai boo? A zuɣu a yɛtɔɣa ŋɔ ka bukaata. Timteya, Naawuni zuɣu zuŋɔ daba ayi yɛtɔɣ shɛli n-ku muɣisi ma. M mi ko n-yɛl a li saha maa. Zuŋɔ ka ti dii kana yɔɣuni ka nya Mandeya gba ka di dii niŋ ma tɔŋ. Di ŋmanila ti mini ti laamba maa ti nyahi nyɔndila taba. Bɔhim ma ni wula? Domin shi din chɛ ka n yɛli a maa, di ŋmanila ti taba maa ni chani Kaayaayɔ nti ʒiri nɛma kunna ka ti ni ku be ya ŋɔ. Di ŋmɛri chami ka ti mini ti laamba maa ka ti nyahi nyɔndi taba. Kaman ya yi ti ni kpuɣi puzuri naa ŋɔ maa, ma binshɛɣu lan ka ya ŋɔ. Ya ti gba kpa kaaya maa polo ti nya wula ka ti gba niŋ pa shɛli ti gba yi ku kunna bala ankɔra buluu ti gba kuli ni ʒi n-kuna. Bee wula ka a niŋ? Ma ni ku nya li shɛm yaa, ti ni yɛn niŋ shɛm, ti di bo dabba kuli di naan so. Ka chɛ ti ni yɛn chaŋ Ankara ŋɔ maa, Ankara bi chani napɔŋ yiŋga. A na mi n-chaŋ. Nyama, tim tooni, chɛ ka o kul o dooyili. A yuri dooyi kundi yɛtɔɣa pam, bɛ na yɛn dɔɣila dabba, nyini ku ʒiɛhi dooyili dooyi, to kulimi. A bini maa nyaŋ ya pam. Nyama, man dee ya, nyin ŋuna ti ku tuhi a n-soli ka a kpe a yɔɣu ni maa, ti ni lan labi nya taba bahi diri fiila. Din yɛn shɛli ka m bi tooi. Din kpɛla yiŋa. Daadam ŋuna a ku doya ŋɔ maa a gbubila a wuna Zɔri zɔri a yuli kai ka n bɔhiri ma Naawuni ni bɔha n ti a ba a ka a barika hali nobili so ŋun ku chana ka ku nyɛ nobili lee ŋɔ nir ni kɔrig o m-boli bia yuli jɛŋgba alaafee ka Dagbaŋ mi nyɛ ya o. Din paai gba a ni ku bi mi din tuhi zuɣu nyin chɛ nasara ka chɛ n-doli jɛŋgba alaafee. Nyini n-doli yɛn booi ti maa bolo. Yaba naa de zuɣu. O je o. Eh? O je o. Ti ni kuli yɛli ni ti bɔrila so maa, ŋun ka ti bɔra, ti bi bɔri a bia maa. Nyini ka o laɣiri a? Kama, m mi zo ka o laɣiri ŋɔ. Yawa, Naawuni ni yɛli shɛm maa, m ma yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Yin bia maa yɛla ni yɛn booi mi ti dabba. A wumya? Yawa, Naawuni zuɣu. A bi yi bia maa yɛla ni, n mi yɛla ni shɛli ni yɛn niŋ paaga. Ni yɛra maa ka a bi yi o yɛla ni, din ti doli di nyaaŋa n-yɛ bɛ lahilahi. Kai ka m bɔhiri ma. Ai, yawa Naawuni zuɣu a ku tooi ku vabisi ma mi ka di wahala pam. Zuya ka chaŋ n bɛ ŋun yɛli li maa. Ya ku ku nyɔri ka shɛbili ka o shɛbi maa n tim nyaanga a ni di takahi ya ŋun zali zuɣu maa n buɣili n zuɣu maa chɛŋ ka bilim biliŋ maa bɛ zuɣu zalli ŋɔ lana man nyɛ bia n dimi kpɛ bi fo paɣa nuuni gɔhim ka bi yɛla man ni ku nyɛ nachimbila nachimbila kpɛ bi fo paɣa man nuuni Paɣa maa n-zuŋ yi bi chɛ a bia ŋɔ gahim lobanima ka zaŋ wuntaŋa n-kali a nubihi ŋɔ, bɛ ku baŋ ni man gbaai lu tuun suma tuun biɛri ka n daa tum paai ti yi ŋɔ ni. Gbaalo! Dagbaŋ gbaalo! A nya ka so na yiɣisi bahi ŋɔ ŋɔ, yi zaa ni kɔre mali binyɛra ŋɔ, yi ku zooi yomyom bɛ nana ŋɔ. Man ni daa nyɛ nachimbila ka m-bɔŋɔ, man kpee bi fo paɣa nuu ni. A ba ku mali binyɛhiri di zaɣ gaŋa a ʒi bee ka lala? Hal vuu ku nyɛ vuu ŋɔ ku yili ŋɔ, a bi mi vuu ŋɔ yuli. Zuɣu zalli ŋɔ la ka shɛba ye ka o ku ŋɔri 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 ka dee tirata koli ni ka saa mi ka bɛ kari o niŋ maa. N zuɣu. Tim tooni di tu ni a lihi nyama a pa ku nyam ni galisi ʒiya tɔm ka a kana nyini bi puhi ma bee ka laa Tim tooni di tu ni a baŋ ni ka a ku nyɛ paɣa yiŋ o nyini n suhu n-gbaaga ka maa ka n chɛ n-doli naŋgban vee bulla ka m bola na nti yɛla Haba nyama din nyɛ yaa yaa maa mi ni mali yaa din nyɛ kɔbu mani n lan kɔri ya ŋɔ a ku lihi ya ŋɔ nachimba maa zaa n kpee be bɛ ni n kpee ka bɛ ni bee ka laa di tu ni a di lihi la hali lala yɛla shɛm maa di tu ni a di lihi li ka saɣi nyama a ku saɣi tuma zuŋɔ ya man yimina ti bɔra di pala n yoli n yoli zuɣu ka n bɔra o Man ko m-bɔhimi ka ti niŋ m bɔhim ka ti dɔɣi barika bihi a gbaai la o ka di tum tooni n ti naan saɣi ti ma a pa n dola yuli pam bee wula. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. A doli ma yuli. N mi ni a saɣi. Ka a saɣi. Yɛlimaŋli n-shiri nyɛ li. Ka chɛ a kpee shiri ka ya ŋɔ nachimba maa. Lala nyɛ hoi. Dama di nyɛ biɛbu. Di nyɛ biɛbu. Yɛlimaŋli yɛra a tab shiri ka ya ŋɔ nachimba maa ni. Di mi lahi nyɛ jɛrilim. A tab shiri lan ka ya ŋɔ nachimba maa ni. Nyama, man yɛla yaa yihi ma a nini ka chɛ ma. Bɛ shiri ko n-yɛli ni man tim tooni. Nyini ŋɔ, nyini ŋun ku zaya ŋɔ maa, nyini m-bɔri ma, di ku mali vi hali. Eh? Bɛ shiri ko n-yɛli ni nyini m-bɔri ma, di ku mali vi hali. Nyama paɣa maa nini ka chɛ ma o, ka a zuɣu ka m banim ma ka bɛ daa dɔɣi ma. Eh? Paɣa maa nini ka chɛ ma, m bi bɔri vuri, a wumya bee? Di chɛ ka n chana ka a puɣisiri ma. Ka pa ni do chɔɣifu zuɣu, ka paɣa chani kuliga ka a puɣisi o na nti ʒi kuliga noli n-gul o. Nyama, paɣa maa nini ka chɛ ma. A jɛri ni a biŋkɔbilim maa, paanli n zuɣu ka n zuɣu ka a yi zaŋ li pani ya ŋɔ, a wumya bee? Eh? Paanli n zuɣu. Paanli n zuɣu. Bin biɛɣu ŋɔ nyɛ o puli polo. Timtooni. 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 Di booni yuli maa jaarim jaarim laa ka bɛ daa bi niŋ la n suuna maa. A nya n yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Hmm? A yi bi kuna nyaŋ di niŋ ma lahiʒibu. A yi bi kuna nyaŋ di niŋ ma lahiʒibu. Mani, mani n yɛli yɛltɔɣa ni. Nyama, n yɛn yɛl a mi ka a baŋ ni a nyɛ man tim tooni. Kpɛm n-ka ya ŋɔ, balle ti ya ŋɔ tiŋkpaŋ kɔɣili ŋɔ ni tooi gbaai man tim tooni ti a. Di kpɛm n-kani, a ni bɔra nyin nom ni so. Din kariŋ zaa ŋɔ. Oi Naawuni! Amaa daadam ŋɔ maa ni bi niŋ nimmoo n-ti ma yɛlli ya ŋɔ hoo. Kunyam doo ni chani ka gbuna bahi nyaaŋa shɛm. N di yɛn gulila kom maa ka di bilisi na ka n dɔhi kuli yiŋa chaŋ n zaŋ zali ka labi ya. Yi pahi biɛla ka n lee lan labi. Naawuni. Yin ku gbaai ai yini bahi ya ka wuhiya. Yai. Ai, chaŋ ka ti kuli ya. La ya. Ka so gbaalo. Gbaalo ya. N mini o n bala dunia ŋɔ hali ni chiyaama. N mi ni yɛn niŋ o shɛm. A gba bɛ o bia ŋɔ bi tibi bia ŋɔ. O bi tibi bia ŋɔ. Man ŋuna man lee tibi gbaalo. O gbaali o yi bi tib bia maa, man ni tib o. Mo gba biɛrimi ka chani maa. Naawuni ni ti o alaafee. Ai, alaafee wuya. Gbaali o yi bi ti o alaafee, Naawuni ku tooi. Ti lama. Ti lama. N nyɛ o namda yaa. N nyɛ o, wai, wai, wali ŋɔ yaa. Chɛ yaa kana ka ti ku tab wali maa. Ka ti yaa to wali maa nyaŋ taba. To, di ŋuna. Eh. Ka ti wo. Nyini. Ka ti wo. Ai. Wa ba ŋɔ yaa ni bi wumdi la yin yɛsili. Ŋɔ yaa ni bi wumdi la yin yɛsili. A nyɛ bibihi kpɛŋɔ maa o zuɣu ku see ka kpaai n-daa zuɣu maa ka a ku o ka bɛ ni a kuli n-gariti ka n ʒe ŋɔ bahi yoli a ba kpee n-nyɛ ma fa. Yiŋnima naa daba naa maa alaafee alaafee ka paɣa alaafee n-nyɛ ba Bipuɣimbila so ka n bɔri ya ŋɔ bipuɣimbila ka doli hali ka o zaɣisi ni o ku saɣi ti ma to zaŋ ma kansa ku ʒi kuliga ŋɔ noli ka o ti kana ti tooi kom ka man lan teegi o lala yɛltɔɣali maa shɛli ni tuma turi shɛli n tuma hali ti kaman yɛl o ya ai yoobu niŋ saha yoo n kuna n yiŋ talahi o ŋun yɛn niŋ pɔra Ni bɔhi ni maa zaŋ o chaŋ ti ti kpɛm kam ni o ku tooi gbaagi o kaman yɛli to kaman yɛli hali ti yi ka daa n jɛri gbaali ŋun kuli ŋun yɛn naan nyiriga naan nyiriga ni a shije tali ni bɛ shɛm ni ŋun ba din gari a dini ni ŋun ba shije tali gari a dini ni bɔhi ni man kamani ti yɛla di zuɣu ka n kana yɛn ti kpɛ a yuli ka a baŋ a yɛn niŋ o shɛm Di ŋɔ sa yɛma yɛtɔɣa shɛŋa maa wai di sa sabima di sa kpɛma pam di zuɣu man ni kana ŋɔ yaa man chɛ bipuɣimbila maa niŋ baŋ a ni niŋ o shɛm ni o yuli o yuli tim tooni o yuli tim tooni kpamba n yɛli yaa ni binshɛɣu din pilisiri jaŋ ninni ni din tahiri o ka o gbaŋ ni a nya ni baa mi gbuni n-yɛn di buɣim di niŋ o mi ni o dɔni tampilim ni ashee di na tula a wummi bee m bɔrimi ni n yɛla ka a baŋ man gbaal o eh a yi bi kpe n yɛla ni m mi na ka taali hal o ba gba ku tooi yɛli ma lala bipuɣimbila maa tim tooni o ba o ba ku tooi yɛli ma lala man ni ʒe o yaa man pa ninvuɣu maŋ mi pa ninvuɣu yoli hal m mi na yi ku beni zuŋɔ zaa ka a ti kpe n-gaɣi ni yɛn yo a mi niŋ o di ku tula nyini di di saɣi nam maa amaa o ya hal ti yɛli ni man gbaal o n dini ni be shɛm o ba din gari n dini zɔri kulima kulima ami nyin dee ŋma talla ʒili duɣu di lan wuhiri o ni o ni yɛn niŋ shɛm gili tiŋkpansi kɔhili a ni lan yɛli ka zaŋmi nuu pahi o maa a kpe nyima eh Naawuni yuwa naan zaŋ o kukoli ŋmɛ sooŋa a di wali niŋ gari samba ŋɔ ni na ʒe saha shɛli ŋɔ ka so n-dee yɛla mi yɛn ni yi kɔhila kɔnfiɛm maa n-dari motonima maa ka yi nini bi taɣi ninkura a ni nya ka n so yiɣisi ŋ-ŋɔ yi ŋɔ ban kam polo maa bɛ bihi maa shɛba m-bala a ku do di pa ni a ba piri yiŋ ka o yina biɛla tim tooni n bɛ n yɛli n yi yɛli ka ti niŋ di bɛ mali nyaɣasim n gba daŋ sawu ŋɔ a yi wuli bɔri paɣa ʒiɛɣu Baalo! Baalo! Oi, to nyaba. A nyɛ biyo. Baalo man mina din yi tab tuo biɛla. A gba biyo. Ehe. Chaba, man mi bin kura pa fana ti yiri ŋɔ ma. N mina n mina chɛn da ti tuma. Chaba. Ai, ai yiri. Ai. Ka bi garisi ni ka bi gudu. Gbaalo ha bo yi chɛmi ya yaa piɛ yɛn gula ka ka kana chawa mari ka ku bahi bahi dini nya zaŋ a yɛla nyɛ so ma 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 man da pali ka a zaŋ a yɛla na ti ai kare Gbaalo gbaalo ka bia maa mɔɣu ka a lɔhi zali maa eh di so ŋun ʒiya ŋɔ bɔyɔ ka yi ka a a ka yi kpɛ yin yɛra a bi mi di yɛla a yɛli gbaalo naawuni zuɣu ka n ni kari ŋɔ maa ka n yab ni o bin piɛla zuɣu ni di yi ŋɔ tingbana zuɣu n poya ka bi lahi gbaalo a niŋ na ti nyɛ tab sabili zuŋɔ da de ka yɛtɔɣa waɣala n ku nyɛli di ka yɛtɔɣa waɣala bia ŋɔ maa shee ka o nyɛ alaafee zuɣu domi a ka shee jɛn nyɛma a gba bɛ o nyini a mini mina ti mi tab tooi bɛla ka a ku tooi vahima a ku tooi vahima wulin luhili bala wulin puhili ti bɔ a mali ya ŋɔ ti bɔ ka a mali ya ŋɔ gbaami di pa bu kpahi tim ti bɔ ka a mali ti bi kpahi tɔbu ni a daa guumi kuna ka mili ti ni mɔni daa luɣiri luɣiri ti luɣiri yoori ti daidai ŋɔ bi maani kuya ka ka a kpɛ luɣiri chaŋ tiŋ ka a daa ti chaŋla tiŋ yiŋ ŋɔ ma gubu maa so shɛŋa naba ka yɛ ŋmari ʒiri di ku pahiri bukpahi tali maa ka o ʒiya wuhira binshɛɣu binshɛɣu sɔŋsim shɛli a ka ti di a ni ku chɛ ka bia ŋun dapili o maa o bɛ biɛri shiri ŋɔ maa di ku pa man yɛn yɛra sokam mi ni yɛn kpɛhi o yin yɛra ka a maŋmaŋ mi li shee ka a timi di ka yɛtɔɣa waɣila ni zaŋ o maa na shee ka o nya alaafee bee shee ka o nya alaafee ai garima A ŋahi ŋɔ ŋuna yɛn tum ni yi yaha hali ya o lan maŋmaŋa tiŋ naa maŋmaŋ ku tooi yɛli ma ni n tim o bɛ ti yɛri nyini koi koi so n kani n yɛn wuhi ma ni n tim o gbaalo paɣasa ka a ŋmari ʒiri ka yɛma ni n ka tim ni shɛ bukpahi tim bɔɣu bukpahi tim niŋ na Mani bukpahi tali ka di niŋ na ma din ni m-bɔŋɔ maa. Bɛ din niŋ ni bɔŋɔ maa. Ma nyɛ n gba m bi chihira yin yɛli. A gbaalo a ŋmari shiri pam. A ni tooi kpɛhi ma yin yɛli shɛje chima oi abba ai gbaalo ka nuhi na lo yiŋa koi Kafiri! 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 Bɔɣa yɛn kpuɣi a ni tooi vari ma shee binshɛɣu ka a ku tooi niŋ ma Gbaalo a kpuɣi binshɛɣu kpɛ shege a kpuɣi binshɛɣu kpɛ n bi niŋ yɛda di ku shihi binshɛɣu di shihi binshɛɣu a mali yɛltɔɣa yoli pam ŋuni to bɔɣa yɛn tooi niŋ ma bɔ ka a ni tooi niŋ daa chɛna Gbaalo hei Gbaalo Gbaalo a bi chani shɛli A bi chani shɛli m bɛ taai chaansi ka a niŋ binshɛɣu kpɛ Gbaalo a bɛ niŋ binshɛɣu a bɛ niŋ binshɛɣu kpɛ di ku niŋ shihi a binshɛɣu ee n miami n miami di di ku ka yɛltɔɣa waɣala n zama bia maa n labi yiŋa n taai goli ŋɔ biɛɣu pinaanu shee ka ka ŋun dabili ŋɔ ka o nyɛ alaafee ka pala a binshɛli suhu ni kpana waligi ti bɛ mani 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 ŋɔ mani ŋɔ ni chɛ ka a baŋ ni mani ni n gɔn nyaŋa. Naawuni zuɣu ka a mi niŋ zaŋ a yɛla mi ma, n chɛ a mini Naawuni, n chɛ a mini Naawuni dunia ŋɔ hali ni chiyaama. Ka a yi niŋ niŋ ma binshɛɣu gbaal o, mani Naawuni so yi kpir a ni ʒiya m-bala. Garima, gari ka ti chaŋ. Chɛba, chɛba, di be niriba ŋɔ ka a gba ni gbaal o, a ni yɛn ni yɛra maa. A ni yɛn ni yɛra maa, Naawuni zuɣu ka n kuli ka n zuɣu ti yaai gbaal o, m bi niŋ a yɛda dunia ŋɔ hali ni chiyaama. M bi niŋ a yɛda, ka n kuli ka n zuɣu ti yaai ma ka a nya. M poya ka bi labisi Naawuni zuɣu n yɛla mi, a niŋ ma binshɛɣu m bi chɛ a taali. Niŋ ma binshɛɣu ka a nya, m bi chɛ a taali dunia ŋɔ hali ni chiyaama. Ka n kuli ka n zuɣu ti yaai ma ka a nya. Yaa. Dagbaŋ gbaalo. Ajiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. A yimina ti baɣaya a yimina ti baɣaya n ni ku bɔri ni n mɔni saɣim ŋɔ na ka a yina a naŋgbani chofu ŋɔ di naan ku di saɣim ŋɔ zuŋɔ naai a wahu ka n naai a chɛ ka a di bindirigu ŋɔ zuɣu mali n shili maa ni yuŋ yi paagi a bee n dɔni shee biɛɣu n-neegi ka a doya n-kpihira ka bɛ neegi a je. N ni bɔri ni m mɔni saɣim ŋɔ ni a ka a yina, a noli naan ku to bini ŋɔ. Mali n-shili, a naŋgbani chofu bee ka bini? Bo? Mma, n zahimla zahimli, zahimli maa di bi niŋ ma nyaɣisim. Ka bo ni? Ka tom ku lan gbaai ma dabiɛm. Bo zahimli? Mma, n zahimla zahimli ka nya ti ya ŋɔ ninkurigu ŋɔ. Ninkurigu ŋuni? M ba gbaai li. Kɔi ka o niŋ bo? Ka n ku kpabi yɔɣu ni polo. N ku chanimi nti ku nya o yim n tooni ka n va n-lɛbigi m ma n-guura naanzuɣu m ma ka doo ŋɔ doli ma nti ku yɛn nya yim n tooni. Ka o ku yaai binshɛɣu n-ku kuhi ma o ni ku kuhi ma di pilimi yi n yaaŋa. Kɔi! Ka n kuhi ni ku kuhi ma n-liɣi ma. O Naawuni, doo ŋɔ man zɔr o pam, man zɔr o pam. O zahim li, di bi zaandi soli. A ni tooi zahim zahimli ka yi ni zahim li ka a zahim maa. Ŋun mi a ku zahim o zahimli, yɛlimaŋli nti nyɛ li. Chɛ ka a ba kana. Tɔ! Naa ni chɛ ka di nyɛla zahinli, di shiri ku nyɛ yɛlimaŋli, Naawuni beni ka chɛ. Di zaa bamdimi maa ti kpɛmi, gari ka ti kpe. A yɛn malila buɣim maa. Gari ka ti kpe, ti kpɛmi, ti kpɛma, garima, garima. Man, garim ka ti kpe. Duu maa pumpɔŋɔ a duu maa pa lɛbila dabiɛm Gbalo. Gbalo. Ti wuntaŋ ti pɔhim. Ti pɔhim. Ni bɔla maa gbalo alaafee ka pa alaafee. Ti yiŋ o nachimbili so ŋun niŋgbuna bia hal ka ti zaŋ niŋ o la yin yɛri ka n doli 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 li ka ti nyɛla a kɔbili ni ka di yina. Tɔri so ka n bɔra ni ti yɛla gbalo yɛlimaŋli mi kpaŋ maŋa ni pɔbi ka neei zaŋ chaŋ wuntaŋ ni o luwa ka bia maa ka o yiɣisi nachimbili maa yiɣisi ni o daalaafee pɔi di pa lala a ni yɛn sabilim shɛŋa baŋ ni nyɛ ninvuɣ so n zuɣu ka n bɔra ni n ti chɛ ka a baŋ A ni niŋ ni niŋ shɛm, a ni baŋ ni baŋ li. A ni ku gbaag o shɛm bahim o la lala nachimbila maa. Di pa ni lala, a ni nya n sabilim. Naa ba pira, ni di baŋ ni ŋ-ŋɔ bol o ka a bol o ŋa n-naan ku kana. A mi nachimbila maa ŋɔ ni yɛli ma shɛm hal ka laa ti paag o. A mi? Wula ka o yɛla? Yɛn ŋɔya ni a ba pira zuɣu suŋ n-nyɛli bɔ m-bi kpi maa? Binshɛɣu kam ni gbaal o, binshɛɣu kam ni gbaal o. Yi bini maa nyaŋya pam. Yi yɛn niŋ ma shɛli, yi niŋmi ma. Ayi. Gbaal o! Gbaal o! Ja n-tɛha nachimbila maa bini maa di kpe o maa a ni zaŋ kpe o niŋgbuna ni to viɛla n yi gariti yiŋɔ ti ku nya yi ninvuɣ gaŋ ŋɔ ku be tiŋ ni ka tiŋ maa zaa yɛn saɣim a zuɣu bɔzuɣu. Hey, hey, hey. N gɔrim ni n vihigu puuni di tiri ma lahabali ni a daalizini maa o ʒila guŋ zuɣu.